Oo, naikusilap na Andresan. Ano nga ta ni Andres? Dagpakpakita kanyak tuluko. Franz, nakita mo ni Andres? Woy, sunan sa atin ay. Sige, salamat. Andres, dati ka pa isapsapulin ah. Apa yang sap-sapulan nak mana niya? Agpatulong ako makanyam. Nya mana din niya? Agpatulong ala kanyam, makaungit ka pa'y. Kita nga rin tamal paseng. Mayat ka malagayam ki. Gumat datang nga rin tiki sabon kan powder. Ado kami tila bagtat ta. Malagip ko ni Franz, di ba madipay kugit aday? Manca ka mo apa siya tibagdamagam? Kahit mo, tadamagin sunan, no? Kugit sunan. Kaya nga damagan baak. Naturod kan sa matat ta. Apay, damagin talang mita, ana, intan. Sige raw. Sigaw muna tagdamag ah. Uy, insakti bahala, ana, intan. Sige raw, intan. Basta si kabahala ha. Uy. Unay Ulo niya. ka di, nilong tadirabi. Nay, Uy, Franz, daman-damagin kanyam. umpay baak niya damagam. Madi ka kung mga makaungit, iba kanyam ah. Katapay niya din damagam niya baak. Imbaga na ngamin ni Andres nga supot ka kanaw. Eh bak, awan timbaga ang kasta ha. Kitpay sumait, si kanang iba nga supot suna. Visit ka nga talaga bak. Ipahamak na manan. Madi kay pinpin na baso lang. Woy, paiso hata nga suputak pa lang. O kitang baak. Bagbaga lagaro din, supot suna. Sakti ng baga, tapos ibaga nga si kanang baga. Ulbud ka nga talaga, Andres. Isikalatan na. Madi ko may bagbag sa balin ah. Kawan ti makam mo, kababaing gaming. Gwen, sige, sige may bahala, Franz. Don't worry. Pakita mga road friends, no? Supot ka nga talaga. Boy, nipakita mo kin Andres, no supot ka. Woy, sige. Kita mo Andres. Oh no! Nga, kita mo Andres, agpaisaw. Ay, si bagbaga na baak. Supot pa'y lasuna, naka-helmet pa'y, ibo pa'y tatak na. Baka mabuting nga malitikan ng Andres. Stay safe ba? Supay abaak, naka-jacket pa'y, aglamin si ka. Madi ko maibagbagan ah. Andres baak. Sige, madi may bagbaga di sa balay. Agpakugit ka kini baak. Boy, namok agkugay, supot. Ay, Franz gayam. Lakaya gaminan, so nga mabay nagpakugitag. Awan makam mo nga sa bali, talo tayo lada baak. Paiso Andres, nga mo nagkugit ni baak. Amok, ore pa'y natataingan kinakulkulbit ata. Kayang-kaya kata. Wen, agpaiso, nalang agkugit ata ni baak. Ay, nga rod kinugit ng katalo ko, naikatjulo na. Anak ko nam! Awan, lulukong ka lang. Ay, naikatulo na, ay helmet na ajay. Adama natin kinugot ko di kalman. Kasla kanya mo lang. Katawin nam siguro aday. Padam, supot. Nga mo tayo bagbagamong kanya akong baak. Di pali nga supot, wag lang mabaakan. Apay ngamin madim kahit agpakugit. Baka nasakit mag. Madi nga nasakit, kasla kinik ko ton lang. Boy, madi nga nasakit. Painless, tikugit ko. Sige man lang nun. Pero akong kumamakabam mo ah. Wen, awan, private property. Oh, kano kang ordag pakugit, supot? Ay, Franz gayam. Ay, wen, tamay sagana may di, pangkugit ka niya mo. Naku. Nay, ako makam mo ang kugitan da nga duwa ah. Wen, Tran, saan ka matanagan? Yan, laki din na yan. Sige ka raw. Numalaw. Oh, sige nga rod, ta, isagana may pangkugit mo yung malimain. Sige, tita ka na. Saganam ta, kwamon. Nagbayag mo ni Francine, malimin. Baka masipingatan tayo to. Baka nabutang ang matsunan, matrasin na. Bayag ma di nga tao, napabut nga sa amit ting. Awansa nga talaga di kugitin tan ah. Supay ah. Hey, ratan hey. Bayag kan, tatay na kami urayan. Kung namin naman di ka mapandito yan. Ay sagana yung kardi gamitan tayo. Ituin ah. Tatay da ka pa yung orurain. Ana, desidido ka nga talagan. Talaga, garaw mo mayatan. Wow, hindi si Dido ako. Tamaditak surusuro na nga supot. Agner-nervous kan sa ah. Siguro, rugyanan tayo. Nag-ikot ka tayo, tita yan eh. Taka na, parintuming ka ta. Partakam. Ibaba mata short mo kin brief mo, tapos iparabaw mo nukat yun eh.
Nako. Nagpuskol may tilalat natin, Franz. Kas lalalat tinwang. Andres, iti ka man palabay ko. Ikamso na ti ugot ti bayabas. Sige. Galgalin na. Andres, pukpuk. Oh. Ano ba yata? Madiata. Ay, sa bali ah. Oh, sigurado. Nata, tip-tibay. Awan pa, nervyoso kami launay. Ayaw, ang paya. Ngay, nakulbit ah. Patakam na tabaak. Sige. Awan nga talaga. Ay, may isa, Andres. Matunay ba? Napinta sa ata. Natadam. Awan lata. Awan nga talaga. Apay. Atoy baak. Mamalakasan ka ito'y kabunag. Atoy, natadimato yun ah. Posible mitatan. Atoy baak. Pagpukpuk mo. Anang! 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 Ay, awan lata. Awan nga talaga, Andres. Kitam ni, oray lang ng tipingan. Nay, atati kong kunakong kahit kabarbaro pa yata oy. Apay, nagkulbo mata nga lalat mo. Kinyagar mabaling ko. Lalat ti kabayo ata. Madimong anwang. Andres, awan tayo mabalinditan. Dapay ah. Ato ni. Ang malakasan. Uy, yata. Nasakit lang una yatan. Taman, kita man tilalayang na ata. Op. Jakatan. Di bali masuputa kon, wag lang mabaak. Batanggap pa nga banag ah. Napirde amin nga gamit ta. Agsubligat toy! Bayaan mo ba? Katungtungan talangan na makagatang tatoy chainsaw kun grinder. Uy, sige nga Rod. Sige Rod, mintan. Nagsayangin Andres, nakakugit ako man. Supay ah. Nakachimpo tapay ti nagkulbot.